Сунтарл Хугарсал Гнанди и Детьер Хайстолар Эльбехтер, Кемпендеге, Сангатутуллубут, Сорус, Сулгабаза, Тагаркели, Джигайолрун, Джетителлер, Ольгас Харва, Капсир. Уруккута сапхостар от беотын оттобут аяннарынан сөйхі сылғы инерсия сырсывыт, сорос от үреға иккестен тілінне. Кемпендайы улықтағы Владимир Семенов бұлырын саңа сағалатчы фермер тосқолынан малтара миллионнақ грант ылбытын самый тоғыстоқтық аналынан туханна. Чурапчеттан, нюрбаттан, жөйгі оғоларын атылыған детитен тұралар. Бұл бұйылғы икітігенші өхеттіғылағы конкурска республикаға бейілустан 33 қағайстыва манна конкуру ағаған қадатайстывыла республика барбутеви поллахтарына алты қайыстылда олегиттен бир хылгы ититінен жарықтанар қайысты Петров Илья Антонович бу Марк өлке эми Ирах Бағай Бесюрега денсерге базаланан сылгы атылығымден проектын көмескен ол проектынан кене балтыра миллион илат тұрыр. Сунтарғы бастақы кірбей уятат турбазы қағайына Виктор Иванов манна бергедир, кене уран көрюте, ус элита сыстыбыта биллер, сылғы базата олыс топсағай көстілек, әбейегі барта сеппет. Білей, манна ұдутетті ғылғы бар, онтан хүлбәті чүраптеттен кәлбіте, онынна ойыншыз туғата нүрбаттан кәлбіте, жаппандырдыттан. Білей, онын хүлбә бие. Күйкей әдер фермері Петр Федоров бұлырын ғранға тексен сылғы қағайсты отентерінен үләлі сұйдар. Сороска кәлен әлбағы білі көрді специалистар сөбелерін ехітті. Бұл базы тұттым, әтті ұнтөбе ғадет, онына туық ұбағылық тақпын күнде әрелерді. Ирақ сирттен кәлбіт жүйгі оғылыра әтенге сылжан, олын қолуйды тұвар сылғы төрді болуынлар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар.